lights, 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets, na room heater, chiffon, snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights, na solar floodlights. Banyore imeyumu chukisi opposite DTB Bank, angena Shell petrol station. Nepokuba kirisimi ase namba enotisano na Ibere, enotisano nemo, inyisano niseto, enoti marakabiri. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Nyabeta kiraritu kurie wiki kurwa Jumatatu wika Ijumaa Chinsa Ibere nenusu chiabotuko ime Ndizi TV Nyabeta kwarigirie obubwenia asumu chandu buburwire obere kugukwiranirira bono Everhealth Multidynamic Hub ni company y'ububwenia kurwa sensi ya buindi yikurwa mariogo yimete asamarwira mange amarioga yo niga kubwenia amarwere buna oburwere bw'sukari arthritis ulcers asthma amarwere ya komenta baga chinguru chubo sacha ayugusibya bangina enchera y'urwiboro ayakubwenia oburwere bwa sickle cell anemia ayugutanko oburwere bwa kansa boigo oburwere bwa prostate asabagaka samalita nguru Duncan Malita Murias gonde omulisia we kanisa ya Tonga SDA Church kalina iwete Everhealth ya chire ase Kisii igona atendje clinic yabo abosongo ase family bank kanga malioga pressure na yesukali alafu nayo ulcers malioga kana tumiete na ona tumiete mwata ni 3 months wana onde chinguru wana bango kolega siane in the normal na dental korosa Koro Helen Mura na chitegega se clinic ke Everhealth ga bosongo ngaira mariogo ari abira gokonya mama nkuru January rwarete stage 4 cancer ye cervix igasobono iga obwenire buya igotogotoka ase amagacha family bank second floor room number 07A. Karibu sana Everhealth Multidynamic Kisii branch, sound health as part of financial freedom. Asegatia ito ntubwata bantu bali nobolema nabantabwa mbabwata magani yabo mbabwate byewa mbasomete nabuigo mbatagitama baga asemeremo nakubwatisiwa asubugima bwokira lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkelikose kwa inyura ekerema ngechiche nakyoge kogera asumurubulyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali nobolema ayekwarorire bagotenga Tira rituko ria Jumanne Chinsa Isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili Chinsa Isato nenusu chia botuko oborema asubugima ime Ndizi TV. Spexels Opticians abubale si kliniki kiagudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo kolenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia Isano nizeto nemerongitano na boige setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia Isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni,
na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti Isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Oburimi nobonda n'umuruburyo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero. Asa abarimi bonsi imeyaliro baria Gusii nabeire ngo batebya nga oburimi nobonda nabo igo oburimi nesiro nabeire ngo gotaria imeyaliro baria Gusii tumera n'abarimi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokurwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge Imanye oburimi bw'omugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo muroberi bw'oburimi nobonda oyogo kira butambiri tukoля maine ense yamone nusugo ikachinsa Ibere chamagoroba ndocho koletera amangana mange igoro y'oburimi nande nigongo gotebya nga tegana irio tware oburimi obonene elindo onyara kubaga gukora oburimi nabo gutwara ikiginge gesinini kurinde okoro oburimi bosomete nande nyogotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwokoyeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igochigwerete nganyare boyekire chinsaga oburimi nobonda Jumanne Chinsa Ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano Chinsa Isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi. Naro producer yane mbwati to ande bakasomole mimbo boli na kiya kwa vera yanyara kwa Toba chanda asora nyore chikeki chiogo chengera emeyega yao enyorro bokole liboro buya aseduka ya Villa Valentino bokokoroseria chikeki chia kerengencho aseri gori ritari kogoita ngorosi atore chikeki chimeyega au bunna chikeki chimeyega yenyangi engagement cakes, anniversary cakes, birthday cakes, themed cakes, corporate cakes egatie chikeki chinde chinyinge ningore nyorere keki ngi yeyokugania kwao asogo tutarira samaga chauru complex yogotoka imeyo mocho basongo asamange gosekobeke oda yao twakere simi ase namba enoti Isano na Ibere enoti Ibere Isano nemo Isano na Ibere eyemo Isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa Villa Valentino enyorere keki nyansu na boigo eyokuganya kwao ine omwanchi omurigereria no manyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobori tichitoro na kige kogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twirule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ari ase chichiro cheito ebinto ebya soira ase chichiro cheito nabo igo tugutarira chi county chonsi emerongo enena Isano na Ibere imeyense ya Kenya ase tukurigereria naki obonjereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo na kibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya kira rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyechamambia imeya Ndizi TV ense yobonchoreria.
Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchireni kiumbigia NTSA wago tumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bare certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabwate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bare A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabwate refresher course na license endorsement onyigo tagite kwegera weekendi mbabwate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongo litangani opposite Zonic Hotel Chinsa yechinde ngamona Nyamarambe na Kenyanya na boko bakresime asichina mbechi. Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Mwana mwanju muri on Ndizi TV and on sia so era nje kichabe ngo kwari ne asomuru mwanone biyogo jagira litukuria Jumatano ujagirense maneno sumbaka Chinsa to nenusu asekira litukuria Jumatano ngo kwari nkandage komi kiromonto na watu mwacho tuwe chaya eseke no kwa wiko fight nyombo cyo nyanzi niko nyombo cyo nyanzi na cya kora taibwe muchi ono nga make song na chigusi ngega no to korta bo kindu bakirengenjo badenga kibaki netembere mu kibako dire barigiriye birogo osinani kibarenge to jokora ojese matu kwari bosingo it happened nga ngumbu na reng bagantumire tigiti inje wa attend interview enje na ganchire gotiga gotoka nkali ondonga Christmas Muntu na temete sana kutolindoro cy'abantu sababagima igarenge ko kora biasara byokonye bituma n'ekingende Omuga none kera ritukure Jumatano eseye munenu suya maragoba no muiroroye ritukuri Aramisi Chinsa Isano ni mucha mugaso na Brighton Makori nendo twese familia buna toba umuntu tagete bintu gete binene tangandi atagete gente kenena ali tanga okora naro chako muchu Unahitaji shule ya kileo kwa mwanao atakayopata elimu ya viwango vya juu. Hurricane Academy wana viwango vyote vya madarasa kuanzia ECDE, CBC na Junior Secondary School. Pia wana mabweni kwa wanafunzi wanaotoka mbali. Wana maeneo ya wanafunzi kuchezea, madarasa ya kutosha. Wanafunzi wanapata mlo shuleni, maji masafi ya kunywa na magari ya kusafirishia wanafunzi. Sio hayo tu, Hurricane Academy inapeana scholarship kwa wanafunzi mayatima 50. Admission ya mwaka wa 2024 inaendelea sasa. Fika shuleni humo katika barabara ya Kisii Marani, Riatwenya. Hurricane Academy, the future is here. Gusii Urban Blaze. Omugaso ubona turi gucika babuna butambe Imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli Migi Yalina Koronyaramba Chenkorkunga MC Migi make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze Ogotoka Nyamira Kebirigo no timo girango Ninchungo monyerere Nigukomerana na Petra Mukira Asichingero Chabasai Mama woyolo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa Korkunga Faith Star yote wagagunga jirani asomuroberi Gusii Urban Blaze #yase mitandao yonse #ekebemberi nyoro muroberi yoigani gokora tunainje Petra Mukeira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday Kerenkoboka mami naeweka nkorota mami
bute mpaka boire. Ndizi TV. Rumba, imebubera ya rumba. Wana mapambala tupatie nyama choma kila mtu mikono juu. Wana mapambala tupatie kachumbari. This is rumba nostalgia. Emebubera the really rumba nostalgia. Negentoko igukego swapaka the bone marrow. Yes, the DNA, you know. Kere Jumamosi, Chinsa Isano Ibere nenusu, Chamobaso, Goika Chinsa Ikomi, Chamarwoba, na Papa Siko the Bad. Enyoni atakuwa nakuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10. Rumba nostalgia Emebubera. Rumba nostalgia. Utapenda rafiki yangu. Utaipenda. Chinsa ikomi nenusu gwikensa yemo ya Maragoba. Kere Jumapili, Nichinga Kichumurubirio, Wemisa Jumapili, na Joseph Mokogoti. Asireteli atata elio mwana alio moyo mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Umwanchwa umurigerelia ngokwarigania asomorobero wemisa Jumapili. Gaigana otokonyora amaigerio igoro ye pipiria. Gaigana otokonyora chisara chicho cha Katoliki alese twebire twonyara kwenyoria na gaigana otokonyora atano amatingu imeyo morobio. Ogosoma kwebanjiri amatera aliugosaba nabo igabateri korwe chikwaya ao abo bagokorentera amatera atana amatingu yemisa. Wate tarikina inche Mokogoti Joseph kila Jumapili Chinsa 10:30 mpaka ensa ya moya Maragoba tomocha. Twari tariki kere Jumapili eliubwegokie ime ya Ndizi TV. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi. Ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete. Ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe
nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twirule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania ne kishiringi chinde ase Chinsa chiri cheisiko unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya are ase chichiro cheito ebinto ebya soira ase chichiro cheito naboigo tugochikutarira chi county chonsi emerongo enena Isano na Ibere imeyense ya Kenya ase tokorigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanira asumurubirio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase Chinsa chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo na kibakoenana ebinto koru Chinsa chiri cheisiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire Chinsa nyicha mambia imeya Ndizi TV ense yobonchoreria omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi Chinsa merongevere nenge bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enoti Isano na Ibere inya isato Isano nemo Ibere isato Isano na isato Isano na Ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasure na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Nyabeta kiraritu kuri wiki kurwa Jumatatu wika Ijuma Chinsa Ibere nenusu chiabotuko ime ya Ndizi TV Nyabeta asegati yaito ntobwata abantu bali nobolema n'abantabwa mbabwata magani yabo mbabwata ibyewa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemerimo nakubwatisiwa asubugima bwokera rituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkerikose kwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumuruburyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali nobolema ayekwarorire bagotenga kira rituko ria Jumanne Chinsa Isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili Chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima imeya Ndizi TV obolemi nobonda n'umuruburyo bw'ogwesemya nakwemanya iguru y'obolemi bw'ekerero asa abalemi bonsi imeyaliro balia Gusii nabeire ngo batebya nga obolemi nobonda naboigo obolemi nesiro nabeire ngo gotalia imeyaliro balia Gusii tumera n'abalemi ao asito gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyo nekawa echae gati ebinde binge imanye obolemi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bwobolemi nobonda oyogotera butambiri tukolia maine ense monenu sugo ikachinsa Ibere cha magoroba ndocho koletera amangana mange igoro yobolemi nande nigongo gotebya nga tekane irio tware obolemi obonene elindo onyara ko bagokora obolemi nabo gotwara ikigingege sinini kurinde okoro obolemi bosomete nando nyogotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwoko yeria endagere yo niganeti egetunguo
kore para igochigwerte nganyare boyekire Chinsaga oboremi nobonda Jumanne Chinsa Ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano Chinsa Isano ni Mugaso na Mildred Momanyi Naro producer yane mbwati tu ande baka somo le mimbo boli na ki akora mavera ya nyara ko baka gwansa iga Gendo tikeria kia sense ye buna komenya buyake bochenu na kieko geregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo buiga totebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabako nonye muntu ndi bwensi nonya rero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto kira ritko ria ijuma gochaka Chinsa Ibere goika Chinsa Ibere ne nusu chia mogoroba no se nuwa manke igoro yobo chenu ubwo mubero igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gotera turi kunyara gukora mirimo yabo na kiga kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagotire turi kunyara gukora mirimo iri kwango kora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo umwana bakomokorera karo moke na bibigo shape future yo mwana yo gujumuto okomenya okuya kebo chenu ritukuria Juma Chinsa Ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatatu Chinsa Isano na Ibere nenusu chiamugaso na Everlyne Osero inyora obo chenu bwo mobero na bwo obonda bwao Miamano mono mwanju muri Ndizi TV andonse asowera n'ekiga kikyabene kukorera ne asomuru mwanone biyogo jakira litukuria Jumatano ujagirense maneno sumbaka Chinsa zito nenusu asekira litukuria Jumatano kukorera nkenda kekomi kiro muntu nabato mwana tuwe chaya eseke nokonya wikofa iti chombo chobonyanzi nikuzi chombo chobonyanzi na chia kora taibwe umuchi ono nga make song na chirusi ngega no tokora tabo kindu bakirengenjo badenga kibaki netembere mu kibako dire barigirie birogo osinani ngibarengito jokora ojese matukware bosungu it happening ngumbuna alenga bagantu mere tigiti inche wa attend interview enche na ganchire gotiga gotoka nkali ondonga Christmas umuntu natemete sana gutulindoro cy'abantu sababagima igarenge ko kora ibiasara byo konye bituma n'ekingende umuga none kera ritukuria Jumatano eseye munenusu ya maragoba no moiroroye ritukuria Ramisi Chinsa Isano ni mugaso na Brighton Makori nendo twesomiria buna toba umuntu tagete bintu gete binene tangandi atagete gente kenene ali tanga okora naro jako muchu omwanchumuliriria bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira Chinsa chao na kuliriria televisioni yao na mbegemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera asugo twakiresimi asinamba enotisano na Ibere inyesato Isano nemo Ibere isato Isano na isato Isano na Ibere eyemo gose otorikere riukorike ase
kuri email ya ndizitv.news@gmail.com. Boigo na bugotonyora ase mitandao yaito. Buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News. Nabo ugututarira sikia bisichito. Ekyo kirebo cy'obwekiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ikurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Umurobiri ukubwatia nigobekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse ya morokerio ya Bible. Tinte tinyo kwa kwana kwa beto mukungu nyombara. Tingbanja. Etu aningorarire. Moyekera nonya neke moni. Kumubekera nderio gitinate bigwa akonyakoera puli. Naye ni mete ngomogani uri ataracha mukwane. Ni mete nganaye no bugwete birenge linga kingo koromogani uri achi tukwane. Nyabeta. Mogusu? Oh. Njungo wa. Mangana cho mabwate na kemuntu. Kemuntu kese ntakora gabita bwati maguru mai. Kemuntu akogenda kuchiga igante nenere tante nakerete taro chinganje moibori. Mugusu nkimoko buna. Kese narure kuruga na chira mayo rabigite musiki gagotenga. Kumubori nga tatara kuru amonyore gagotenga ka. Ange kuga tenga na moteiri buri bono. Agotenga isika. Ye ngese isika gatengire kirisi. He. Na monyere mbura tari koibu. Mogusu yendo gokora. Ndege totigana na kemuntu pi. Tuoma kwane ire ne ntunda ya gatatu. Takageti koigwa. Onye tari koigwa. He. Nyumba 10 ngodirie na. Tanongaringa turaito mukwanire iguru. Bona nyumba 10 tigeche baka emosoki korwa. Tintageti ndutwe kanto konyara. Nyumba 10 bacha bamosoki. Kamuna barato konyega. Ndutwe kanto nyare. Hello. Ate. Ndiya mukara abantu bane gaga bwona. Yuki kenyi wete. Nyumba 10 ngiyakora. Nyumba 10. Ngikiabeire. Mogaka. Tebyaye. Anangana ara senge yaona makomu sana. Ngikiaba. Ntuwana ntana ngoseri mukungu. Kwa masareti. Bono. Amagana no mukungu gose ni biasara ni byane naye. Bono mukungu nga yarwera asa magana. Kemuntu. Aeno mwanchione. Ntinanya ko repeat. Njenkoro kumubisa. Egente kebeliogo. Olinte tembwate formula. E format yo kumu eliminate. Puli.
pole pole ngina na isembare mbajete ebinyoro mbajete mochi toranyaigwa kenda atebigwa nte mbeke bono buye buna bachite ayo mugambi aro no nyaigwete ngana ajite sein ni nyaigwete ni ke ruberie gesongo kumbu mugambi najite skulu kara tiga yo mugambi ngeresa nango kera bible bachite ngike kaba bono rende bintu mbere bieikeire kenye arero roche nga oseri omukungu nga gose moko bagana amali kombori mu bisamali kimbwa chiange chichana ngo chikomo na chimbwa chinyingi chamagole obolemo na buba pime tochi na arabo pungushi umatenga na ngomo muroyo mubono pungushi akinchi basinge nayo oliete kemura tugobo chingo bwoko nyakonte biganga peseki chibasi anere ngo oliete peseki ke muntu chibasa gocha tikose na ngo chiange chikese yange terese na kokore bono ke robe kete yange mino ngasi kyo gojo tabanga ngasi njengo kokora chiang torara atigayo tindi kuwanja como sel ke bulirigo tuchikobagana naka ngombe ke libaro jesikali no bunto bakaya beko mokungo yenkero ke muntu yango tebi njengo tumio bongaini gokora ebintu byane nandi nari gusaba ngagaki ariko bo mwana mumura entinde kiyane tingora kwana kende tiganda ara pimanda me usilinda ndi usitile Algo moja kana ko tebirigo. Abu you are pregnant. Umete nenda kwa saka. Wana nari pole besen. Umete mugaga kwa saka. Timtege tio maete timtege machezo yo bwate. Tali muchezo. Tali monto kwaita. Oinya sai orore kanire. Diangote kende kionse ko sabanya sai. Tali gokurina. Okay, na wako ile ngaki. Ochako kwa baadaye. Muna irenga kibono muna kuburi kaki abana abaisiki boka bakogenda manya bakogenda iga totebe banyomi bakiri kimbwa ngorochi togotikara tuli umumura no musiki arochi biche inabe ngiye lakini bono ndi akimbwa kana rengere ngware ngere tali bindo byonzi byoko bali ya inde miroro bigo cha musiabara ai mobisa tigango tebi ogotenga eng'ombe obwate mopakeria eng'ombe mobekere nona getonga ime agenda nere ching'ombe tocha kogora ng'ombe egento kerire kiabeire kwerende kiabeire omokong'ora kiwatera abanto ng'eng'ombe motegenda na eng'ombe yachi kunya gweakanera gochi moto eng'ombe nabo tocha kogora tigango tebiga tingogani musubati uria agere twetane naye bono onyenda atirati nkumubeke lakini bono cherete ona muite murigiri no bibago ese nginche kinyoro kiamanyira magana ayo ikontegete mokorere bituko bitimbi bata ya bitimbi nande ro takari korosa tari gonsinya moyekero nonya neke moni nkumubekera ndi ryoge tinate bigwa akunya kohera puli aino montone aine yesu yani ngotigenja ka kuminyokera nkiekeri bono baba ndeterete aina ntigete baba naye abukato yani omonto mobaririga iga ntige maye gocha kuminyokera monto tari kora gose no ari no enyomba egosori integerere nonyuwete nonyuwete inche ekintu getigarete kobankeri ng'aki abaiburi abo bae mbachite bagakwana bakorete nkatiga bakore bono ngotumia ndi plan B gego fail ngotumia ndi baka plan J kwasa ngora chakera K means killing lakini yani silent nakibono ngomukwanira gani ya mete mondo tokwanga mondo uranyore no tigarite lensi nini no tigarite nabako motegera wingi agwa niliane nilio moyo kwete okay Mira mano tato mwana one Indiande natara gocha iga twagwata magana twari gukwana nere ona akuri na guchingo soka natagite wasoke igombi yako nate yukonye nurwarite malaria aramenyeire yandirange chigwikisa toiga lakini nyugwete bono ngonya kugukandi ona libia nyabeta ndo se umugeni acha minta ankwara kumorosirikiende gakita asoka muno mumu ya mama
kango nabonare ngobere sinanare ngo ikango etanare narati atura kwana manya kwa nesinare ngochi tinyorwa bono igongwa bwate suguri ase sinari nabwate nare ngoraika njikorera ibintu biro bono mbia muno mogo tigarabia gambe sabaye ngabu tigarabia aya nyabeta mama ani okore ngomogeni utari guchinonte na embarerie ndiete kana nchengi sagare gato toroserio maito mogeni ne bisia so muchi ni rio mete mameita torochiri ali bwangu asinara ali kwende maito omogeni araga achiro muchi omogeni nabe gotakirwo omogeni umaite nero omogeni nyabiagoro nero okogera no enkiri kiare ngase kiare ngogo kiare ntu kiare wa bantu bagoka basasoka egere yaba buyo maito omogeni ne bisio bona ni eringe bwangu nchikango tumaite nchabageni bago bakambara osiri ndagera Ana machi chiai. Sagin. No kare ma go sengale ko bona ki kwairo no ane chome no na mache gaki. Kwairo no chi kwano no. Jembe ya na which mentara machi kidogo. Chimenta bona chinsi agechi. Chinsi aga ni mente. Karachimento kora. Chinsi aga mboni na rusiri na cheire. Ichi ya wata mambi na chi akora na chibeke echi. Chinsa ikominenu su gwikensa yemo ya Maragoba kere Jumapili nichinga kichumurubilio Wemisa Jumapili na Joseph Mokogoti. Asireteli atata elio mwana alio moyo mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Umwanchwa omurigereria ngokwarigania asomoroberio Wemisa Jumapili. Gaigana otokonyora amaigerio igoro ye pipiria. Gaigana otokonyora chisara chicho cha Katoliki alese twebire twonyara kwenyoria na gaigana otokonyora atano amatingu imeyo murobio Ogosoma kwebanjiri amatera aliyogo saba na boiga bateri korwe chikwaya ao abo bago korentera amatera atana amatingu yemisa Wate tarikina inche Mokogoti Joseph kela Jumapili Chinsa 10:30 mpaka ensa ya moya Maragoba tomocha Twari tariki kere Jumapili Ediubwegokie ime ya Ndizi TV Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira
obosombi okobora kwembura na uchumi koirananse imeyense ya Kenya nigo tugochi kumanya asomorobereyega naki amagori amanya ari ase chichiro cheito ebinto ebiya ebiasera ase chichiro cheito nabo igo tugochi gutarira chi county chonsi emerongo ene na Isano na Ibere imeyense echo ya Kenya ase tokorigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurobrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gokora obonchereria bwabo nabo igo nakibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeragaiga ase ensecho ya Kenya kira rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyecha mambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nyabeta obe mamu mwabanya tichi na kwa rasa so na chiti ive gari mwachite koli mwachite koli kichinyi ni mata nanya tichi agacha kumuante achite igaba achite imbura ya ingi kuna ngutwere pale ingi bwangu lakini ga achite kobori korora ko ingwa ya gusinya tichi no ara konya tichi kante ali ngino chira ya tichi no na rembo ni kana mwaeresa bwangu ikana mwaeresa kutara era bi tara ko eresa ya agacha ngajari ko achite atebete bali gweta iga usinga ibali ko musbati na ara achite korora mumbwa agate batigaita arore gusinya tichi no ara lakini ngamateire nya tichi no ara mbuya abaite kende bakabeka mu na madeti ache no yantu kwata mabera marurani mubeke makaya araka atebete na agute guteri tukulinga ngamutiga kaya yo bono inambeyu nabutoko tokuna kwamba na by the way na jogo chukwa karora kare nchirende igale na no chere diomete chipulo no gokonya apoyani no mana que tumba esa va a ver que era ahí que caiba ¿cómo está? Mi amor Osero bueno sa pues esa va a ver que era ahí Chinsa la mañana poco tomo y nunca usted gas y no la mañana abara kinirende inambiwa tokogamba nago komoraiga naye nimete chimburo bana no gokorea ya bunango morlega na wakezi bunango morwasa tunako mawe na wakezi fiti bono tigaminyoke then mambi ngo chande togamba mange bono juta to mawa ta anuari tigaminyoke iga then kesho togante safi asante tonga amaswali embwa tarenga como serio lo gostori como serio onye yes kwa nani minta ali mbugo libintu byane nchitamanya naye onye no twakora ndi naye tutari korona tinte tinyo kwa kwana kwa beto mugungu nyombara tingbanje amaswali narenga eri tangane kwalite yes or no onye yes bono boni gaiga ngwa na mugoli mtoto ana tochaka komanya naye onye no nje to korana naye tinte tiko koranga nenje ntu nyewete kinyoru gito ga bantu nya koraga banya gatanga naye mbugati bono ebinte byo konte nga yes ose no yes yani achagete ri na koegete nande yes yegenderete nande yes yego chikogenderera
nande ngesi menyerete bono no iri ngikwali rusia Kaka. Ama toka wana kalko kwende kalko bugama. sese njira ana si gosineri koli bono ngyo kumerete neba no monto totengerete bono ngotamanye tingaje na entore manene Yes go say no. Pero na yes go say no. Omaete dayo kuyukwa okore shida nago tebinga ki yes yani nero menyerete no iri na to kulibeko nkyo te kubwo no ebinte byorete karo mwa kichiteke ngyo wete kuli ya kwani ngite kyao Endere. kwani ngite kyao aye kwani ngite kyao Eli sosa. ndeye ngite kyao no rero rituko ria rero rero twani ngorarire monguru inga kieri na koganeti nare tigangwa kirembu ya mama asai wankoreire rero konyore kenyoro yanchai konyora na rukiru omondo tabwati abantu nandungo sabo monguru abo mwana mumura bigera na ruru na ncho boy ko bwense umonta tigaro gotemye sakuya umonta tigaro ko bari bagariani umonguru mbuya mama konyora na sekera irubobe Anyanya sai bwanjire. Kanya turu mwana ndi na bara bo mumura. kiata Tubolenda. etare ko baigo muno gwakwa Yes. bono none gasi tindi kwenda rero diandu ciego ti bono bugambi Yani bakwateira nchako berisika. no je muno none gasi tinko genda ngwitu ni libireria mbwata ana na igure mbeo ana igure ni ego ti nyembe kire nyomba bono bugambi nabe kirikana nyembe kira nyomba yebeke nyomba sai ongo tengaba ongo tumaba mogo ko kimusajara atware teragwe tumu umurugi ya reire musi omwana nari kuriye ndi na muno Nkibona atagete. Ante yo musani one naro mutuma gocha asende. Umutuma gocha asore. Nigo bono tale gocha ingosuyete bana nyabeta. Ya mama tali onsuyete no iki kyagira no nyomutuma nelia akamute yagwa Kisii tindi kubwata lakini bono nandi ndengereri na kingo enda kurwale tengotige na kiki yakogera yani nkware kumutebia ichirende aiche nyumba otumwa omwari andi gocha nyumba tuikaranse tukwane rende kware kwarigania omusani uri ugache gocha nyumba rikagunya kumuteba ng'a mutume aiche tuikaranse tukwane One iki kyagira omutebigo metonya ndirio ali na imukirie simi kango inche na mutebi inchuba kaminto tukwano bono njoma ete bintu binge nyabeta nkorango utagete ko mbacha bono uko amuno uri uko bise bintu binda yakugara bono mugeni ekara gocha anga kwa mutiga icha yari ukamukwane mukora na mangana yare nje mama yokora ningo bise use naro na kumire nganya beto yo bono na kini byo byega na mbisa ki tingo ko bisa mama ande to lengeri mna no endu ale tega mna gusoma gani na chenga tisugurika na bongo etigana no kinyi gwete bobiga tusugurikera mugeni neri mama meto bango tebanga digora bwena tintiti nande ngochande birengere ya mugeni altabwati mangano meto mugeni ekara gocha no nyinche ekara umuntu agocha no kinyi gwete bobiga nkongari berera ali gocha kina igure ngo mugeni uchire gankumanya nga ebine ebisenya sare entro mugeni nyomba nyande nko igubuya
Igo bona eto bose gutwara gwasi ende nga gosenga mama na chiko igo benga na bono na mama munarwalete nga mugani ka gocha nga mama na ninche kumamente birengere limbi mugani anda iguno mugani ngo sale bimente ngo borwaire bwana. Igo nda amente kuigubya nade kwanza amura asukiange gucha soko gwene gore karo mugani agocha so mochi ebine bisie binene. Na enkende kiale ngoro mware gukwana naye ni mete ngo mugani uya taracha mukwane ni mete nga naye no bugwete birengere nga kinga kingo koro mugani uri achi tukwane. Bona enje na kubekire furinga mugani witigaje. Ndizi TV Ubwansu Bw'Umugusii. Negenteki ya konyora ebintu byogutumika aseduka na negenteki ya muno konyora eduka Buna Capital Lights and Electrical Limited ejieko nya chitaya chiwaya n'ebintu binde binge byogutumika